bučiņ, dod karstu bučiņ man. Mīļu bučiņ man, jā, dod man bučiņ, dod karstu bučiņ man. Здорово! Иля Кваса! Есть совхоз! Ну, кати то вам та вам делос! Техниска кортеба! Ну, тут светинус! Ну, манис поша! Оп! Пендехох! Ду порко пиликумен! Купасти! А кати баба! Малый уду чай и булочку аркуюсь гали! Пейте латы! Ko? Nu, kuriņas tu izlēdi? Ko? Es tev varu sagodot visu. Tā var būt, ko es redzu? Cetgars Epeļs, lielokais alkas šmalta. Oi, turīt mani, šies man paliks tīši labi. Oi, nu stosti, cik tu vari izdzert stovot iz vienas kojas jāsta situācija? Tu takas esi slavinība, Jezups tu mums. Peterson ton sivera kūpa. Sorgi sievi Epeļ. Tie ir daudz nelabdieļu. Bet es esmu tavā pusē.